Bismillahir Rahmanir Rahim. Duniya agagura asó de Rohingya bái boinain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja ekkán Rohingya báindolla message loiyóre házir óiyi. Rohingya koume saádde, Rohingya koume talac gorédde héndilla ekkán siyasótore Rohingya uggúa murubbi zibá MP Shwe Maung. Rohingya koume saádde héndilla message yar age nofaileyó, acá gorí MP Shwe Maungor hotá yiánor zoriya Rohingya koume soódde fúni faribá de héndilla ekkán message. Acá gorí e hotáttu tuáñra kissú buzíyore nizor koumor hamre age loizaibár kucíc goríbolla foóila ekkán cérir uggúa tók buli aññí héndilla buzír. Acá gorí hár Rohingya báinde e message buzíyore tuáñrár dilore tosolli di faribá de yián ummid gorír. Cúkuriya. Aijja endilla hálotor maze kissú koumor sual ókkolore juab dibálla mouka diyé de yián onora DBR News ore añár torfóttu beca beci cúkuriya. Toi hás gorí ehón hoó foille goto macor 25 tarík dóra cúru gorí, zibá niki ULA hoó de jomaat ibáye statement ekkán niyalaiyóre, zibá niki añára koumor uore elzam ókkol lagaiyé, añára dase Bormar dase HMPC council miliyóre Bormar 50 million maincóre ulla goríyore gorí diya tálla, zibá niki Bormar military re mane enkelab gorér, Bormar military government re dura dibálla, yiánore mane enkelab gorédde, ere dase ulla mane añára sanda piya gorí diya tálla buli, ítara dase añára Rohingya ókkolore dase HMPC council, zibá niki military government re tará hoó de no, HMPC council ibár beddota, yiánor mane ki, tuáñra tarár sáti, ín ókkolore sáti buli mani loi, añára tuáñrare mari zaiyum, dóri zaiyum. Thaik thaik tuámi hoiyóre statement niyalai. Toi yián te aró bout asé, tóile yián hoi, tóile Bormar maze mamela ibá asé, zibá niki maincóre bola zori, se muthe ubur uliyóre military golar. Arkanor maze yó asé, Arkanor doinda kota asé, sare Borma beggún loi asé. Ei mamela ibá óiye dera, Bormar military zehón zaga baza maze taratte lorai beci goi, taratte manúic nukular, kissú manúic tuadde yiánor silsilar maze, añárar Arkanor maze yó hás gorí Aikkaf, Buzidong, Mondur maze yó tara ibá bola zori goijje. Sanda Pragar badde bola zori, tar bade mane daste military maze gola diye bola zori, training di diye dase 5 dinottú 7 din. Yiánor zoriya ye 100-or uore añára Rohingya nojuwan mori giyé de endilla dase hóbor asé, Rasidongor lorair maze. Tar bade daste aró dase endilla Mondu Buzidong maze zehón hás gorí endilla gorér, yiánor uore dase e statement yián niyalai de macor 25 tarík. HMPC council beddota ókkolore añára thaik thaik tuámi. Toi uggúa arm group e thaik thaik tuámi hoile ibá mari félai diri, gurili mari diyan. Toi edún dase Bormar maze ór, ar Arkanor maze doinda ki ódde, ere yalla kissú no ór, añáralla kissú, mane, añárare bái elzam lagar. Hakikot añára zedún niki Rohingyar ham gorí de asé, ítara beci sá beggúne yián sóiyi no, yián Borma military ye añárare mani asé, pati pakka ofan gorédde, problem ofan gorédde, tar bade ere añára dase senjon goríya no, ere mane añára faille añára kubon goríya, yiáno tuáñra ye zano, yiánore tuáñra misunderstand no óiyo hoiyóre, ere no hoó de, uggúa yó dase Rohingyar ham gorédde manúic baki nai. Toó foijjonto tara yiánore no loi, ó itara hámaha Borma military mili giyói hoó de, yiánore elzam lagaiyóre, zedún niki ehón ottacár gorér, marer, dórer, hás gorí yián tita asé, Marcor 26 tarikor maze, abbar zibá niki ULA r boro asé, ibá Twitter or maze yó, Bangalire Bangali hoile kene hoiyóre, dase, yar age hoilde inle ulda gorí, endilla hoó cúru di. Yar bade aró ekkán mane beci bura ham goijje. Yián ki buli hoile, dase April macor 17 tarik maze 1600 Hindu de, dase 120 uwá dase Buddhist, itarare hoó de Islamic terrorist group ókkole. Ibá onora point note goijjó no, ki? Islamic terrorist group. Tar nozoriyar maze in hare hoór en goile, zedún niki añárar tonzim ókkol asé, zedún niki de asé añárar decór maze Bormar military loi de asé mane Rohingyar koumore genocide goijjé de tolla, taralla mane asé tíaiyé, ar de asé Bormar sequence ana tin goijjé tará cúru goríyare. Zedún niki mane añárar decór maze manúic ókkol asé, kessú ei loiyare sáth diyé de asé. Fattiriyalla Mombra Cottorikka beci asé. Añár hóbor mutabek, añáre ground ot report diyé, e Busidong area maze, de Rasidong maze yó asé. Beci no, hom. Mogor tarare keén gore de, estemal gore de. Tarare honikkan no de, tara yiánore yó honodin de asé record óibo buliyare, honodin céñ no gore. No goille yó, añárar bútore hóbor diba. Hákikot yián te ekkán arekkán point hoidde, ehón Marcor 25 tarík dóra cúru gorí, e macot, goto macot dóra cúru gorí are, añárar koumore de asé ULA ye zalar de no, ítara Arkanot giyé dóra. Goto 2 bosór foijjonto ítara de asé in gorá roiyé. Hás gorí abar goto bosór November 13 tarík dóra cúru gorí, zibá niki tara operation ókkol gorer, Borma military maribálla, yá dóra añárar maincóttu thiañ fúrai félaiye. Añárar maincór de asé, tarare hoiyat bar gorí félaiye. Zibá niki dhoóñr dhoóñr moulovi sáb ókkol asé, fonná ola asé, ítarare tuáñra lager hoór lagi dui zagói. Thiañ de asé, ere 50 lak, 100 lak, ibá honó hísabe no gore. 300 lak, 400 lak, 500 lak. Diba de dua, edún mage, surai bella, in diba de dua suri no aiyé de, endilla manúic beci asé. E ehón mamela óibar yián to hoddin agottú dua, añár Busidong or mane rokkom maze asé de, añár fuañijja, añár góror fisottu, ibáre dóri loi giyé. Ar zedún niki dhoóñr dhoóñr mane sodor ókkol asé, foicá ola ókkol asé, tarare dóri loi giyé. Toi Arkan Army inor zala ehón Rohingyar manúic ókkol ere beci homi giyé, beci ser Rangoon foóñiccé goi. Toi yá bade tara zehón lorai ustul gorer, e de asé, tara de asé, e de asé, Mog ókkol basibálla buli are, ítarare córi aito hoiye, Akyab giyé, Rangoon giyé, yián tara háli goijjé de. Toi yá dóra in beggín tara gorí aiyé diya. Toi Mog tara ki hoó, añára beggúnore cánti gorí rakóiya, añára de asé Mog Musolman kintu forok no gorí, tar bade forok gorer de hone buli hoile, hoó de ei Islamic terrorist group. Te iín haré hoór en goile, zedún niki añárar de asé koumi ham gorí asé, ar zedún niki añárar decór bútore Bormar military añárare zalai diya tálla, ítarare mane de asé iye gorer, sáre Borma gurare maze Bormar military asé Sikh Council e toleng gorer. Añárar manúic óile bóle de asé toleng gorí no faribó, ar onora beggín fúinno, hoó de Arkanor maze, de asé Rakhine State uggúa bade, honikka tái no faribó. Te iín beggín de asé clear gorí dahá foribó. Iín añí hoónor moksud ki buli hoilde. To kessú manúicottú añárattú búl buzabuzi óiye de asé, kessútte information nai. Yián añí aziya hotá hoilde kiyólla buli hoile, añárar Arkanor maze asé de maa boinain, baf báiyain beggún óiye. Zein niki añárar decór baáre asé, ham goré de manúic, ítarattú beggín clear óibolla. Toi añí ekkán gorí barir maze yián hoi, tar bade añí tuáñr 2 lombor sualore juab diyum. Tóile añárattú ibáre bála gorí buzí faribálla. Hás gorí ki iín ki Bormar military gorédde, naki ULA gorédde, kessú maincé hoódde no, iín ULA Mogle añáráre fúañti táa foribó de tálla, iín de asé añára tarare kessú hoi no faijjum, añárattú mane ki Bormar military hosú diya foribó, tar bade eno hoó, esolar maze zehón nanan kisímma de asé leader ókkolottu zehón nanan kisímma idea ói goi, manúic confuse óiyore, inte aró beci nuksan. Tóile etolla aziya ekkán clear message diyum. De asé añár maa bái baf boinilla, ar hás gorí zedún niki duniyar maze ham goré de decór baáre táiyore, main part ot maze táiyore advocacy gorór, duniyar international community buzor, inolla buli are. Tóile añárare genocide goré zalar iín hone gorér? Uán beci clear. Añárattú de asé duniyar koum fúañti cánti gorí age yó táici, ehóno táibolla erada. Toi cánti gorí táa hoódde ere, de asé añárar loi hás gorí de asé añárar zobine bái Mog loi. Toi añár zana mutabek beci issá asé añárar de asé Arkanor zobinor báiyain, zin Mog asé ítarar loi, añárar loi are cánti gorí táa aiccí de aijja zeno házar bosóror mamela no. Toi 1942 dara mamela hone goré hoile, e kissú kissú hóraf leader ókkol aiyé. Tái eddur lamba gorí ekká no zaiyum, 88 yián de hoi. 88 maze añára yó Bormar military de asé, añárar Mog loi Musolman loi hoijja lagai di sai. Yiánoré de asé Rakhine Prene, Mrabain, e time maze Northern Arakan State Student Union banaiyóre, incállah control goijjé. Yar baade añára Remmi Repak kuliyóre peace committee banai diyé. Mog loi, Rohingya loi miliyóre sáñti goijjé. Mog 10 zon, Rohingya 10 zon. Iín de asé ziín senior manúic asé, ítara hoi faribó, ziín niki young generation asé, yián onora nozor bidalla, añí aijja yián tuáñrare clear hoi diba. Kiyólla, añárattú ki óiyer, keéngori forer, ehónor time maze ki zorurot óiye, yián bála gorí faisala di faribálla, mumkin añára koum cánti gorí tái faribálla. Te yián añára gorí baade, añára zehón tin gorí félaiye, cúru goijjé. 1988 October maze, zibá niki añárar Mondur Bormesor dháke ekká dá, añárar zobine báiyain de dórmo goré de, dórmo hána asé, dórmo hánare boro óibe iye. E time ot Nawatar de asé Duriya Gotha, fore zibá niki Bosur Murga Thain Shui area, íba Duriya Kagure uddecce accíl. Íbar hañsé saá diyé. Saá diyé de iín ki en hoilé, 1988 dóra cúru gorí 2010 fuán añárare zedún military ókkol aní, yián te point to be noted, military re ítara ana bái de, añára aní de no. Arkanor zobinor maze 88 dórattú military asé, ere saibálla, fúañi saibálla de nai Mondur maze. Fulic asé de, Busidongor maze, Bihar farar maze, 12 zon asé de. Ítara inte no lame, uggwá biyom asé, operation óile cottor inte aiyé diba. Er nai military nai. Tóile military Arkanor zobinor maze hon ainné? Yián hotá hondilla hoilé, añára Rohingyare ziyán elzam lagar. Yián no, yiánore, de asé zitara niki 88 ore mi no goró. Hás gorí Rohingyar de asé, ham goródde manúicor, Rohingyar de asé, refugee camp ot asé, decor bútore asé, yián ítaralla message. Toi military añára no aní. Añárare harami gorí ókkol ainné. Aró bar hoiyum, ene Mog beggún no, harami gorí ek group asé, group. Toi group ibar maze, zibá niki Mondur Bormesor dháke, añárar zobine báiyaindor dórmo hánar boro asé, íbar boro sáre zille Doctor Imam. Yián onora aijja, yián note gorí lo hotá. Yián de asé, ar thok thok asé, iín hono, eéñte hono añí ede live ot, eéñte uggwá monzokka hoidde hotá no. Toi yá dara harami íba asé de, yián añára hoi fari. Yián tu dara añára duk fai de yián. Hodún duk fai hode yián, hotá lamba óiye de añí no hoiyum, onora beci zano. Yián tu añára ekkán gorí de asé ki fai? 2010 or maze, zettót niki Bormar military government uore beci duniya sip forer, añárar ekkán gorí tara hóñc dibálla, kessú Bormar siyasi maze uçí faribálla buli ar añárare kessú nouwa de asé, member of parliament dil, kintu añára fañssúa Rohingya, sairgúa Mog loiyaré, zibá niki Mog loi, añára Rohingya loi zobine bái hísabe goríbálla. Toi yedin dara cúru gorí aré, zibá niki Bormar government ore lagar, harami gorer, añárare parliament ottú niyalibálla gorédde yó hone, Doctor Imam e usong gorédde, de asé íba Mogor leader. Mogor táke ki asé hoilé, ítarar leader uggwá uçí ailé, íbare sokkáti mari dé. Golti sóiyi no sa, yián ekkán boro problem. Te yiánor zoriya, añára 5 bosór ham goijjí de, iín de asé, ki hoó, hoila hái, añára aiggi de. Hodún musibot. Ere do incállah, onora duar borhot dim. De asé, añí keéngorí aré ham goijjí yián onora hoi faro. 50 million loi zon loiyaré. Kiyólla sóiyi óibolla. E time or maze elzam iín, ekku di elzam. Tóile yián añí ebbaré hoiyum, de asé 2010 or baade dua, añárare félai diyo sai, sai baade 2012 maze problem tulli diyo, Doctor Imam usong gorí de group e. Ziyán niki no de hotá ekkánoré, de asé mane, de asé jútha kaháni banaiyaré goijjé, yián zoriya añárattú gúñça Arkan, Mondu, Busidong, Rasidong, Aikkaf, de asé Fattirkilla, Mrou, Mribung, Pokdong, kintu Kepri foijjonto. Hodún nuksan óiye, hodún mal ulan óiye, yar IDP foijjonto, de asé aijjó górot zai no fari, Aikkaf maze asé. Tar baade yiántu 2015 maze añárar 1 million maincóre bút di no faribálla de, Rohingyar nomainda tíya no faribálla iín hone goijjé. Te hás gorí añí one hotá diba. Añárar baáror maincé zitana niki advocacy goijjé, ítara kessú information de asé nai. Ar de asé luli beggúne ki gorer, Borma military, Borma military, Sikh Council, ya hole Sikh Council, age Borma military, tará de goijjé de ói. Tará gorí de re hámica hodún ki táke, apong ba táke. Zitara main. Te itara Borma military, taratte hátiyar asé tolla, itarare dhaki aní, tarare dhaki aní, itarare dhaki aní no óile itara no goré. Tóile yiántu Añára de asé 2017 maze, añárar endilla, sorry, 2016-17 maze, de asé óde óde Doctor A Mohammad, ziba niki Mog beggúne mane. Mogor lidar iba. Iba ye uth hoile uçe, boi hoile boi din dila. Añárar loi forok, yián loi deki ekkán dhoóñr problem. Iba ye nize zai, ehón asé de, ziba niki Achempe Sikausi, de asé Min Aung Hlaing loi, dol ói, añárar ga maze Murungore rape gorer, Hindure marer, un gorer, añárar Mogore marer, endilla ulda kahani ókkol hoi, military lugiyé. Cúru goijjé ar asé de maze ki? Nemiye cíl neye. Clearance operation. Esola maze añí alert goijjílam. To Mogor maze de sóiyi military taratte zen huzur asé, zitara niki dhaki ainne, taratte ekku dila huzur. Afsus, añára Min Aung Hlaing ore zaga ba zaga moddima gorir, zaga ba zaga hoir, Mogor beci hom maincé be Doctor A Mogor group ore hoó. Yián or zoriya taratte beci moda giyói. Taratte beci gaar maze hoó de ki añára endilla gorí fari, duniyar maze añára goille military r fún uore, sorry, military r gat fori zagói, añára hári zagói. Yián óilde ki añára Rohingya zin niki international advocacy goijje, advocacy goijje de tarar weak point. Main no honno asé, military government sóiyi, tarare fúañti bútore honno asé. Iín óilde ki Doctor A Mogor group, Arkanor Mog beggún no. Arkanor Mog beggúne añárare no mare. Zitara niki muntu giyé, lamba dol ói, Mogor maze de asé, de asé hala hor berai. Ziín niki muntu maijje, iín beggín Doctor A Mogor icára. Yián to. Accá, thík asé. Ibar maze kuar keén goijje, 1 million manúic añára lorai diyé. Tóile tara 1 million lorai diyé, tar bade tara yó hosúr no, aró Amerikat de beraité aiyé, aró hoto dhoóñr dhoóñr interview ókkol gorer, hosúr beggín hári zagói, Min Aung Hlaing or uore zagói. Yián sóiyi kiyólla tara yó maijje de. Tara yó maijje, ítara primarily responsible, Mogor ziín niki bútottu dhakiyaré logiyé, ítarare de asé eddur no hoó. Etolla duniyar maze yó tara de asé eddur no. Mogor incállah añí yián 2012 ttú cúru gorí aijja foijjonto añí yián hoót así. Tóile aijja thaim aiccé de, meherbani gorí añí hoiddé hotá gán onora aijja óile amol gorí fella, age no goillé yó. Toi kiyólla añára beggín bái ain, añára beggín uggúa, duniyait así, kemot así, decór bútore así, Fattirkella, Mondu, Membiya, ta asé, ore, Kepru, ta bade Aikta, Mondu, Busidong, we are one. Uggúa Rohingya. Añárare beggín Rohingya target gorí de. Islamic terrorist group hoó de iba, Rohingyar de asé, ko in buli, ehón asé de ittom din in no. Yar age ARIF, yar age accíl RSO, yar age bout tonzim ókkol accíl. Ítara zodi uggúa ehón noiya giyali gile yó beggúne no hoiba de. Kiyólla, iba tarar technique. Arkanor maze añárare fura de bóle ibar technique. Tóile, ebela añí ya point or maze aiyí. Tóile military ene hon ainné. Añára de yade, tuáñra military ainno, tuáñra military bedo de añára ainno hoiba. Te military ene añárare ya yó zalaite, zalaite last or maze zon tara zaga ba zaga maze cúm zar, ítara de asé semmu thengor uore de uggúa kanun banaiyére, kessú goijjé, ítarar order loi, bola zuri senda fiya gora baiye, yiánore mouka loiyare, de asé ya goródde. Tóile ebela kiyólla gorer, añár Facebook live maze hoó giyé, giya cen cen nei. Kiyólla buli hoile, ziín niki 2012 maze añárare genocide goijjíl de, ese hóraf mogose Doctor A Mog hotá dóri, iín beggín goillé de e maze. Yián añí Bormar maze hoiyí, ar ehón Rohingya buli hoiddé no, beci clear gorí hoiyí. No zane ítara onora zanilo. Yián beggún añára ek abas diyaré hoi. Gura ULA ere hoiddé no. Mondu Hussein ma asé de. Endilla hoi baade foijjonto yó hono ekkán action nai. Yar agottú añára fúañti táa foribó hoi baade foijjonto yó. Yián ikká nuaiyé, nuai baade, óde óde, edún añárar Rohingyar siyasotdar ókkole, Rohingyar activist ókkole hoódde hondilla, iba bola zuri goródde, Borma military ye, ere añára senda fiya goródde no, añára tuáñrar loi bái ain, iín de asé tuáñra giya goijjó, tara ye foila hoiyé. Hóde iín beggín Borma military gorá bade. Bormar military Achempe Sikausi gorá bade de yián, añára hoi farir en goile, Rohingyare elzam donor mane ki? Rohingyare Islamic terrorist group ere honor mane ki? Iba honor mane ki buli hoile, Rohingyare toba gorí fella. Ehón Borma military 2017 maze goijjé, ki mili goijjé, Doctor A Mog zin follower accíl, ítara loi mili goijjé. Ehón de asé ULA loi Borma loiyare sira gorí maramari der, Bormar military añáráre moribálla bóliyaré tará military golaiyé, ULA yó ehón ek górottú, mane, ek farattú 10 gór, 10 zon, 20 zon loor, ítarallá tolob dibálla, háibálla, thiañ yó bóle tarattú mager, ki hoddé, 20 lak dóri falla. Íno ki gorédde? Íno forced conscription. Íno attiyar ma gorédde. Tará hone Arkan Army golédde no. Tóile añáráre barbar, barbar, barbar guriyé de honnúa buli hoilé, sirif Borma military no, main de asé, kissú de asé mane, endilla hodún añárar de asé zobini báiyain, ítara beggún de asé añárar fañse tói óileyo, zitara niki hodún de asé hóraf politician asé, leader asé, de asé ítara goré de. Añárar de asé ULA lore bout de asé mane utarar loiyaré kudila no, Doctor Emong loi. Añárar de asé mane bocót de asé bout bála hoiyaré, Bormar de asé, Arkanor de asé Mogor siyar de bout hoiyé. Añárar maincé yó hoór. Añára yó bordac goijjí kiyólla, gono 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 problem óile añára komzur koum de, añára be mair hái. Bordac goijjí. Te bordac goijjí de tálla añálla beci golti ói giyé de. Ar no hoói de tálla añálla golti óiye. Tóile ehón ar no hoói no, hoó foribó, ar de asé bordac íba cói giyé. Ziín niki ehón de asé Islamic terrorist group hoiyaré gorót diba, fura koumoré de asé brain zehón diyé, añáttu yiántu mani de asé, mane hoitó mone hoódde, añáráre barbar, barbar de asé goríballa, military zalaiballa, de asé, ziín niki Mogor de asé, kissú hóraf leader asé, extremist leader asé, tará ainné, ere bútore abbar, ei ULA leader zibá asé, íba yó óde óde sóiyi color, true color dahá félaiye. Age kissú túramura, de asé, íba Ingrazi túramura zane, yíanor maze duniyaré kissú hoói dahaiye, duniya international stakeholder yó hoódde no, tuáñra hoódde ítara loi mane milile gom óibo, ítara hoódde tuáñrare right dibo. Yá duniyaye zani giyói. Human Right Commissioner e ki hoiyé onora fúinno. 2017-r maze uddilla hoiyé mane, uiyaré mane, ezaramor de asé bel dir hoiyaré yían, yían dilla hoiyé de asé. Étalla buliyaré de asé añí ziín niki Facebook ot live ot hoiyí, zibá niki añí de asé Twitter or maze de asé tweet goijjí. Kiyólla? ULA e ziín niki hóraf asé, añáráre genocide goijjíl, ítarare zehón golaiyé, taráye mouka sai táikke. Zettót niki Islamic terrorist group cúru goijjé, yá tará urustul marer diya. Foóilare nizamot maijjé, yá urustul marer. Étalla añára tiyam buzá foribó hondilla, time ibár maijjé añára concept yiánoré añára buzíyaré loi. Kiyólla, de asé, yián de asé beci zorurot. Toi añí ehón dekír de, Bormar military zodi cóngzaire zargói de, en óileyo, de asé, ULA de asé, hókumotor maze aile, de añárar mane ki tuáñra añárar loi no milo, Bormar military council or maze millo, en hoiyaré, ere tará ottasar goríbo. Yiánolla somoita no gorer, yadara suke dahá zar. Ar public ókkole beggúne hoi zai, in public or abas. One hoiyé mane in añár abas no, in decór bútore maincór abas ókkol. Tará dine raite 24 gónta de asé añáráre mosibot bútottu, hore murat zai, fera bútore guliyaré, tará zeéngori fare eéngori hóbor gorí dibo. Étalla time ibár maze, añáttu mane beggúnore hoitó mone hoódde, ziín niki siyasi gorór duniyar maze, tuáñra beggúne ek abas do, ekkánor maze guriyaré ettefak ó. Yián ki buli hoilé, añárar koumor uore genocide goríbo no, already gorér ehón, cúru gorí félaiye. Te Rohingyar FDM mane group ttu yó, tará yó detail list loi niyalai dibo. Añárattú list ókkol asé. Yián beggún asé, onorattú yián mana foribó. Íba loiyaré añára beggúne abas di, ek kuwati, ekzone dile dile abas dile, international community hoóde hondilla, folana ibá hoór, ar gua aiyaré de añáráre ar dile hoór, en no bóle, ar zon ar dile hoibó, en óile duniyar de asé, ziín niki stakeholder asé, tará yó dekol fura zaibo. Tóile añí onorare aroz gorír, ebar maze añára dil ekkán be hoi. Ze tomzoni bouk, tuáñrar organization zendilla bouk, yián ekkán rakó, ham goró, osubida nai. Tuáñra in beggúnor asé, koum zehón ham goró, asé, okay, yián respect, tuáñrare mane dhonnobad. Mogor ekkán ham maze ettefak ó. Ki? Rohingyar koumor uore ehón solodde genocide ore añárattú basabar. Ar zitara niki decór bútore koumor de asé jan basaibálla buli tuáñra kucíc gorór, zedún niki añárar Rohingyar de asé bái indira asé, jomat ókkol asé, onorá yó o group, e group, yián namoré no saiyaré, zendilla bouk, ekkán maze ettefak ó. Ki? Añárattú Rohingyar koumore basa foribó. Ar thík hoilé Rohingyar koumor uore ehón solodde genocide, ibá beci boro. Age de dhekkiya force uggúa, ehón Bormar military yó, ULA, AU, dunúwa. Ebbar maze zodi edún cói no fare, edún mori giyói, ya duwar maze hodún óibo. Étalla onora fúañti beggúne dase ham gorí dile, dase incállah añára ibá táma faijjum, ek bazibo, e solar maze duniyai sai no táibo. Yián dase añára dase foila cúrur maze dase añár DVR News ot dase sualor maze ekkán lamba óileyo, añí dase ei message cán dase añára ground or dase asé de maa bái baf bóin dase zedún niki tuáñra koumore basaibálla buli kucíc goror. Tuáñra beggín dase nizor dase difference ókkolore eddíkke rakí, tuáñra Rohingyar koumore basa foredde sirif mosola yián loi aizogói. Ódode endilla duniyar maze ham gorí dite raiyó, onora ei sirif ekkán no goré. Añárar decór bútore de asé de, baki asé de 5-6 lak manúic no tákile siyasi hal goittó. Koum, decór bútore koum no tákile yá de 1 million baáre. Hondilla Allah itarare basaiyé. Yá añí dekí de, agor zodi ULA zodi ziti zagói, decór bútore asé de ín, mane beggún paralyze ói zaibo. Communication ehón beci hóraf. Itarara beggún asé mori zaibo de, morar hóbor de no faiyum. Etolla añára fis no faitté. Na, before too late, añára yián beggún ettefakor sáte ham gorí zaibálla buli aré, aijja añár torfóttu onora beggúnore añí aros gorí. Ji, cúkuriya. Tóile añí zibá niki Twitter or maze diyí, hás gorí US President, dase US Secretary of State bade zedún niki añára Rohingyar lá buli aré, dase mate de, dase main main dase key person ókkol asé, leader ókkol asé, hás gorí dase Americar government, tar bade UN area. Te tarare dase añí yián message di, di bade mane taralloi añí beca beci dase mane ehón dase hotá tirikul hoó zar, añí acá gorí de. Toi iín dase tará yó ekkán verify goríba. Verify gorí bótike fusár lo, tar bade dase beggúa mane tarar ham dase ekka slow. Toi añí dase ki message di buli hoile, añí de Rohingyar koumor uore genocide ibá zehón ór, yar agottú añí tuáñrare hoilam de asé, iín beggín sóiyi óiye, ebar yiáno de asé sóiyi, añí beci beci analyze gorí aré de asé yián de asé faiyí, iín beggín añár abas no, iín decór maincór bútoror abas ókkol. Ítarar beggín hoór, ítara añáre aros goijjé, yiánor zoriya de asé hoór hoi aré, añí tarare mani de asé endilla dhoksho briefing diya de asé. Te añí acá gorí de, incállah, ítara mani de asé yián gorí aibó. Hás gorí aijja ekka de ondolla yare mane ekkán hoçé din hoó na de hotá hoitó mone hoór. Añí iín de asé endilla ói aibó de yián uggúa añí kemmen goijjílam. Kemmen gorí bade hás gorí goto bosór 8 macor maze zibá niki Washington gílam, yá dara añí step loi. Mogor public de no zanai, yián hono media maze no hoi, tar baade media maze, VOA maze de asé oinno hotá hoi giyé, yá dara zehón step uggúa loi de asé, yá dara kessú hotá de asé añára feedback fai de asé. Yián bade añára uggúa beci manúic no, kessú hom manúic loiyaré, kessú de asé, añárar de asé genocide ibá loiyaré sign goró de, genocide mane 2012, 16, 17 maze investigate goijjé de, endilla manúic ókkol de mane añára mocuwara goijjé de óiyo, ítarattú añára beca beci green light faiyí. Tóile incállah añí acá gorí de, yián de asé duniyai de asé yián de asé gorí aibó. Ekkán añára delay ódde kiyólla buli hoile, Bormar military óilde ki duniyai gurar main target. Zibá niki Bormar military ibáre, zettó niki hás gorí mane goródde ere, Bormar de asé iyar ókkol main foijjé. Ere bútore zibá niki 1027 uggúa hoiyaré tará tole, e azum maze asé uggúa i no tomboi hoiyaré, zibá niki ere bútore de asé Taung Palong asé, tar bade ki hoó, Kuge asé, ar uggúa de asé Arkan Army asé. Te yián maze ekkán gorí tará de asé ki hoó, Bormar decóttar mane mukó ekkán gorí faiyé, ekkán gorí bec faiyé, duniyai attention ekkán faiyé. Te fai no tore, de asé, añárare kuare, tará buzí de ki, añára hamugi goi, añárare duniyai support gore, añáratte ziyán niki goribar asé age, ager mane furan cista aigiyói, de asé, yiánore añára gori hoiyaré, tará policy re piyong gori aré, yián de asé mane ki hoór, tará yián gori aiyé dibo. Yián ekkán hotá. Te ekkán de ki, te añáratte mane ehón de asé, yiánor maze kengóra goribo hoile, te duniyaitte goribo dibo eta kenna. Ar duniyai hoó de biya, añáratte mane asé hondilla gora forer, hondilla gora no forer, hás gori añáratte dua, mane ki buli hoile, safe zone gora foribo. 2017 maze dua, añí safe zone lla hoilam. Kessú Rohingyar bútottu, kessú Rohingyar ham goródde maincé yián object goijjé. Óde endilla óibo, endilla óibo. Ítara buzí de no, hóraf no. Kiyólla oinno duniyar maze óiye de inore mane giya gorór hákikot, yián loi hoiyé dibo. Hákikot, añárar safe zone or hoónor osol moksud ki buli hoilé, añárar koumor safety nai, añáratte safety lager hoó de yián at least message. Añí yó uán zani, safe zone ekkán guri aibálla, iba UN Security Council ottú mane yián ikká tiya goré, ede tuli dile, hone bithi maribo hoó de iba, everybody know very well. Toó siyasot or maze iba hoó fare. Toó hoi baade safe zone hono UN Security Council ot gori fare de no. Aró gori fare de duniyar maze power wala dec asé. Yián óilde ki añárar main target, tar baade etolla añára ebar maze añára safe zone olla abas de gune. Ground ottú, tar baade mane decor bútottu, refugee camp ottú, tar baade international ottú, beggún ek abas loiyóre endilla gorí mane gora foribo. Edda ottú asé, kiyólla lage en hoilé safe zone, añárar uore ehón de asé, ki hoó, genocide ot de asé, ehón already gorer. Age goijjíl de group uggúa, ziba naki UN Human Right High Commissioner hoiyé. Ehón de asé group duwa, duwar maze no, duwar maze hoilé de, iba uggúa kena goriba, marat diye tara, hori mari marar banor. Duwar maze dono, dunuwar target. Maze loi target loi forok. Yián añáratte highlight gori hoiyum, etolla de asé añárattu internationally, locally, beggún ekku fúañti gora foribo, tóile Rohingyar koum basi táibo. Ekku fúañti no goille, hotá bec komiile, tar baade, duniyai ola goróiya yó, ói folanaye en hoiyé, yián de asé abba azzon aiyér endilla hoór, yián no falla, tóile ekka tadarok gorí sóde. Añár nozorir maze yiánore tadarok gorí bóle cóba nai, yiánore wait goitté cóba nai. Eddur dire situation, eddur imminent. Ehón dine dine, dine dine, de asé góntaye góntaye, sekene sekene, añárar koumore zulum ókkol ór. Farabar hás gorí ehón beci ódde ódde buli hoilé, buzí tom baji. Mamra, Chokto, Mrao, añárattú hóbor nai diba. Toh ziba naki hóbor fai, ibar loi hoó boille, tara ehón paralyze. Tara ehón zinda murda dóri táke, lori sori no marer, endilla halotot. Maccá ke, añárar Mondu Busidong, Rashidor maze endilla ói aibo. Etolla no óibar agottú, añárattú zorur sáte goríbolla bóli beci zorurot. Zein naki foila añí barbar hoir, tuáñra decor bútore asó de, zitara naki koumore basaibolla sór, tuáñra de asé tonzimor nam loi, tonzimor de asé different different de asé, tuáñra giya ókkol iín no saiyó, ekkánor maze betta bago. Genocide ore de asé mane yián óite no dibálla. Koumor jan basaibálla. Koumor jan loi, koumor jan loi siyasot loiyóre no justification. Koum no tákile siyasi hal goribo. Koum zodi decor bútore no tákile, tonzim gorí ki faida? Ehón decor bútore asé de koum ínore basaibálla, yián de asé full cúrur maze de asé important óileyo, de asé iba. Dui lombor important ó yián. Tin lombor hísabe hoó boilleyo yián. Yián baade ehónor thaim maze kessú nai. Toi full cúrur hotibo no de, ziba naki onora azazi diyo, azazi hote word iba hoiyo, te be valid. Azazir mani, añárar maincé hoile, o mare azazi magile, hote iba doror hotá mane no. Azazi hote iba ehón Bormar de asé 15 million maincé beggúne hoódde hotá. Ibar mani freedom. Toi Bormar 50 million-e beggúne freedom saile, tar baade Kachin-o saile, Keyeng-o saile, Bormaye hoódde ki añára Borma óile añára azadi nai. Añárare military de asé itara zalai de beci deri ór. Itara yó hoile, Chin-o hoile, ere botta abar Moge azadi sar hoile, bole añára zodi azadi no saile añára beki óiyum. Azadi no saile añárattú, añára barai dibo. Tóile añára yó azadi sair, freedom sair, añára yó federal democracy sair. Ziba niki Bormar maze ehón de asé Spring Revolution loi gorí zar, ziba niki Bormar military council ore mane tara felaiyare, ziba niki sarme system uggwá banaiyare, no? Bála uggwá system banaiyare zaito sar. Ibar maze incállah añára Rohingyar de asé nomainda ói asé, añára beggúnor maze yián gorí, ar zedún niki Rohingyar ham gorer de ítara yó beggúne inline asé buli ar yián acá gorí. Tóile yián añárattú táa foribó, ekkán. Ar Arkanor maze añára óilam de minority no, añára second majority. Kiyólla, bazu de asé zagar maze añára manúic beci, bazu zagar maze añára manúic hom. Bazu zagar maze de asé añára zobine báiyain Mog beci, tar de asé bazu zagar maze hom. Tóile añárare minority hoónor toro, añára de asé mejoriti koum, zeén zendilla Mogottú hók asé, añárar zobin yíanor maijjé yó añárattú hók asé. Hóde no, hóde tuáñra hóde hók tuáiballa óile, hóde hoddúr sacrifice goijjó, yíanor uore reflection goijjére, ekkán siyasire uldha buzar, en no. Dec ekkán azadi dode ére, decór maincé beggúne gorédde no. Ehón Bormalla Brazil dusar, ére Bormar 50 miliyone gorédde no. Zitara gorér, ítara beggúne abe gorédde. Arkanor maijjé de asé, añárar de asé, zobine báñail, Mog loi añára loi ére, dóro, 30 miliyon asé. 30 miliyonor maijjé 30 miliyone gorédde no. Kintu kissú maincé gorédde. Te ér bútore abar de asé, añára no gorí de tálla, añára sacrifice no gorí de tálla, añárar mane no dibo hoódde yián bola uzuri banai diba. Te añáttu hotí mone hoódde. Onora beggúnore hoóir, yián duniyar maijjé hoó foribó, beggúnlla. Añára keén sacrifice, añárare ehón de asé 42 dóra cúru gorí, yá foijjonto zulum. Tar baade hás gorí, 2017 maijjé 1 miliyon maincóre sirif duñrai diyé de no. Ítara dáiye de no, duñrai diyé de bola dóri. Ibá forced deportation. Kissú maincé dáiye hoó no. Añára dóiya no, añára zobin yián, añára yián zaibar nái. Bola dóri asé, zaibolla goijjé de. Ar hodún asé, mari félaiye. Iín sacrifice no né? Ar Bormar May of Line ibáre félaibolla cúru goijjé de Rohingya. Bormar decór bútore, e de asé, Bormar de asé, ó Thein Sein government dóra asé, cúru gorí aré, yá yó military regime be, backed by military regime. Aijja foijjonto de asé, Bormar bútore goijjílam de, yá yó añára Rohingya cúru goijjí. Incállah, añí cúru goijjí. Decór baáre yó añára Rohingyar báiyain de cúru goijjí. Fore aiyére ana tin gorí 50 miliyonor uore, dehó musibot, de asé, óiye añára loi kudilla, étalla kujen sa gorí aiccí de ba. Añára yó kujen sa gorí, yíanor maijjé añára tarare yián gorí, étalla kissú tom beng gorí, yá gorí, un gorí, étalla gua añára tilla nei ba. Tóile bela hotá hoi, añár sualor juab diyum. Tó ebela añárattú asé, ehón zeén niki Moge sar, de asé azadi añárattú faa foribó. Yá Mogor leaderor, zibá niki ULA leaderor hotá asé, ibár maijjé tará añárar hoódde ibá equal right no. Añárare yá dóra Bangali banar. Bangalir mani ibá ki? Ibá siyasi yá hoódde. Añára Rohingya hoódde ibá sirif koumor nam no. Yián ekkán siyasi de asé agenda dekí. Añára Rohingya koum hoódde ibá, añárare no manon hoódde yián ki? Añárare hókottú marum goron. Bangali hoódde mani ki? Añára e decótta no engon. E decótta de asé no engole ere hók faibar nái. Étalla añárattú yián azadi faa foribó, freedom faa foribó. Yiánor mani hono sira dec no. Kiyólla añárar Borma zehón uggwá federal union goittó sar, añárattú yián maze sáथ diya foribó. Tó Arkanor maze tará beggúnor freedom saile, añárar zagar maze yó añárattú freedom táa foribó. Aijja ekkán dañr hotá hoi, legal hotá. Edin na curfew order niyalai Arkan Army. Niu ming, yam thora ming hoderi. Tar baade uccho iye gorer. Añárar maincóre dor buli hoór. Tó ehón NUG r government or dua, edún gorer de dua, duniyar maze aijjó, hás gorí Amerika óite, sare duniyait ekkán duiyan dec baade, ítarar dua aijjó, mane legal, tarwa government hoiyére, aijjó mani no lo. Mor kucíc gorór. Tó añárar aiyére hókumot gorí diba, añárattú buzar loi né. Kiyólla buli hoilé, Mondu Busidong no, Aikka maze dua Rohingyar majority. Añárare azadi goríballa, añárare hókumot goríballa, ítarattú legal ówa foribó. Borma military gua ana tin gorí ere, military government banai ere, gorí diba, de facto óibo de. Tó Arkan Army ki, ULA ki añárare de facto gorí dibo de? Óde, óde Min Aung Hlaing e zeén goijjíl, naki legally goríbo de? Legally goillé añára Rohingyattú mon lowa foribó, rai lowa foribó, referendum gorá foribó. Añára Rohingyaye sai né no sai ULA de. Yián maze óile kissú maincé asé, giriftari, añárattú kissú nái, hono na, añárattú hono power nái, añára keéngori hoóir, keéngori hoóir no, kissú nái hoódde yián ottór, añárattú asé de yián Mogottú nái. ULA ttú nái. ULA ttú asé de yián añárattú nái. No táile ziyán asé yián. Ar nái buliyére, nái, nái, nái. En honottór asé fán keéngori goríba? Yián kucíc gorá foribó de. Étalla, de asé, añí bari hoitó saidde, azadi hoóde ibá, freedom hoóde ibá, ehón Bormar maze ibá beci popular word, ibá hono invalid no. Ibá de asé honókkan de asé illegal word no, very legal word. Duniyai law loi sailé freedom. Añára ehón Amerikar maze así, Amerikar maze main ki buli hoilé maincór freedom. Yián baade ar ki nái de. Tóile étalla añárare freedom zitará dibálla inkar goré, zitará dito no sá, ibá hátiyar dóre de dai zibá óibo, añárattú ibáre Dase ki hoó, thási gora foribó. Añárattú íba loiyóre tíya foribó. Ar ze guruf ók, añárar koumor dase jan malore hótara goille, nizor jan basaibálla, nizor maa boinor jan basaibálla, beggúnottú asé equally zimma asé. Yián international law maze asé. Mogor ki? Añárattú mani asé, kela zindigi bóut añárare zala zala id diba, añára baci asé weak koum, weak óile añárar weakness yiánore añára strong banai. Yián añára weakness no buzí. Yián maze añára duniyai sympathy gore. Duniyai sympathy gore de yián maze añára zodi ek abas diyaile yián ói zaibo. Ar zein naki koumolla ham gore de asé, óite fare, kessú bec kom táibo. Tar bade kiyólla insan do. Endilla tura bara golti ULA itte no ne. Endilla tura mura golti PDF no ne. KNP maze ore, ore bout dikka asé. Yián mani hosuri goribálla dase yián hoidde no. Hosuri no gora foribó. Ar ziyán naki tuáñr sualor maze asé, añárar decot maze, añárar zaga loi bazai asé, ziyán naki dec asé, ítara zehón añárar mani kete shelter dite ziyán dec, Bangladesh, ítarar governmentor uldaiyo no gora foribó, ítarattú gom no lage ino no gora foribó. Tar bade yián añára endilla gorí, cúndor gorí táa foribó. Kiyólla, añára iyót asé bout, eta asé, hotát tire hoidde asé, tar loi zugazug asé. Te ehón ekkuwar world hoó óile kiyólla, íba hókumot de, fottí hotá media maze endilla hoi no fare, kiyólla hókumot loi ar hotá hoi beggín hoi no faribo. One bekkana gorí hoi, beci positive. Yián buza foribó, ar kemor maze tura mura law enforcement ókkole gorédde, yiánore sai, Bangladecor hókumotore, añárar uore ki asé, attitude, opinion, yiánore judge gorí no fare. Kiyólla, ítara uggwá hókumot. Endilla zodi tura mura óile, onora kiyal gorí deki, Thailandor maze yó Bormar manúc ókkol giyé de, ítara dase Thailandor maze asé de law enforcement, police, immigration, ítara yó kessú endilla dóra fira dase mara dóra goré de asé yián. Yián óilde ekkán dase sovereign country ekkán, tará yián procedure, yián goré zaibo. Yián añárattú, yián añárar dec no, yián añára bodol gora foribó. Ar dase añárattú endilla gorí sola foribó de endilla. Age zendilla óiye óiye, zendilla problem ók, ehón dara gorí ar meherbani gorí onora íba stop gorí felo. Ar ducmone, oinno dase añárar regional dase stakeholder ókkole, ar international community ye, hás gorí dase, añárar dase, añí así de dece añárar government, UN, European Union, zein naki main añárare support gorer dec ókkol asé, ítara hosúr di no fare man. Endilla gora foribó. Ar hás gorí one, añárar dase zibá naki azadi saiyum de, añárar zodi maitto aiyé de óile, añárar dase mari felo hoiyare holla lagai dite hoó diba, endilla manúic ar di no fare. Etolla self defense hoó diba beci important. To self defense very valid. Self defense goríballa hono kette luwa no fore. Amerikar maze añí así de cóor, yián maze añí zon bade, añí Texas or maze, fottí góror maze asé. Gotá aile añár wife ore hoó de, añí de Texas or maze táki de, fottí góror maze guli asé, añáttu zon bade nai, ehón hálot beci hóraf, suru suru gore, ducmon beci goi, guli uggwá luwa foribo balla, hoó de hodún foribo, 500 dollar, hoó de ehón loi zai. Very important. Te Amerikar dec yiánor system ore saile fottí zonottú hátiyar raibálla giya asé. Yá yó Bormar maze fottí public e hátiyar dóriyare Bormar military re ziyan tiba yián mare de. Te añára niki hátiyar dóribálla ijazot nai de? Añárattú niki añárar jan basaibálla nai de? To añára hátiyar hálot óijjum de, beci clear. Zibá niki añárare zalai aiyér, 50.5 million manúcore dase sanction gorer Bormar military dase council ore, State Council, accha, State Council. To ekkán aiyér, yián mani, íba bade ar uggwá tonzim, ULA ók, ar uggwá ók, ehón Arkanor southern part or maze ar uggwá cíde fúner, ki PIA ne PU hoilo, ítara bóle ULA loiyare, miliyare Bormar military marer. Óite fare, tarare ikká aníbo. Ziyaibo aiyók, añárar zodi jan mal, añárar dase janore zodi aiyare threat goille de óile, híndo goille de óile, kanunor maze ítarare yó maze mairotte basibálla, defense goríbálla right asé. Tóile ítara óile maijjum, ítara óile maro, ítara óile no maro. En hoile, yián zodi dase, eddur maze táki gele goi, keén óibo, fore dase, "Oi, tuáñra de Rohingya ókkole de no hoó, endilla buli hoóñtte hoila, yá kiyólla añára goittám hoiyare, ulda añárar uore huzur aibo." Zibá niki 2012-17 maze añára Mogore elzam no diyare, Bormar military kede hoór táki diba. Yíanor maze tará ehón beci bol faiyé. Etolla iín ehón beci ki hoóban, Bormaye hoóban, amane óibo de hoóban. Etolla añárattú mouka no diya foribó. Azadi very valid. Self defense very valid. Kiyólla? Jan basaibálla. Añára táki de Amerikar maze de asé, beci sa majority state or maze, nizor góror maze, honikka hátiyar loiyaré hámla goitte aile, íbare nizor góror maze asé de guli loi mari fare. Borma to law asé, mimi kuku, mimi kuku kap baingwe. Mogor Bormar military law ibare giya gori raki, ítara be Bormar military be decóre zalaibálla goijjé de añáráre beci zalai dibo. Te ULA dec banaibo hoór, yián nibo lok de niki? Arkanor maze asé de Samua, Hindu, Mog, Rohingya, beggúnotte hátiyar dóri fara foribó. Sirif ULA no, ULA be hátiyar dóribo, oinno koume no dóribo. Zedún niki añára Mog báiyain asé, beggúne dóribo. Zedún Rohingya asé, 1.5 million, beggúne dóra foribó. Yián de asé añára NUG de asé policy ó endilla iba ói aibo. Kiyólla? Ana can no aiban. Tóile bela añára ana can gura tolen goro de talla. Bormar military council ore tolen goro de talla. Añára uggwá de asé duk faiye de koum, ibare maribálla buli tará right hone diye. Yiánore zodi añára aziya hotá yián no hoile, hoibálla zodi mane añára zodi hesitate goille, foraiyére yián ekká de añárálla buli ar ki óibo? Añára weak boni zaibo. Etolla añí hoitam saidde, añár maa bái, maa boin, baf boin, decór bútore asé ítara, hás gorí international maze ítara ham gorí ítalla, añárattú hotá yián hoó foribó. Ar edda hottú Bormar 50 millionor maincóre buzá foribó. Añí de 50 million maincóre buzáibolla Facebook or maze live 2 gonta óiye de. Noóile edún hotá hoó no fare. Kiyólla añáráre keén goró hoddé buzíbolla. Toódduwa kissú aijjó no buzódde asé, aró kissú hoó foribó. Iba añí zano no, onora zedún zimmadar ókkol asó, beggúne hoó, Bormat to hoó, Rohingya to hoó, Ingrazi to hoó. Iba uggwá laraibe, iba uggwá tolaiye. Añára advocacy uggwá ye tolaiye, hátiyar gorí iba tolaiye. Añára asé hálotor uore hátiyar loi gorí no failleyó, ziba niki añára zuban loi gorí faijjí, yián maze asé, zendilla óuk, 2017 genocide iba eddur maze tíyai de. Añára zodi abas no ditam, óite fare, aró nuksan óito. Etolla ebar maze añárattú zodi abas no dile, koum fura zaibo, abas dile, minimize óibo, hom óibo, thámai faijjó. Te etolla freedom, self defense, hoó de iba valid, Borma to valid, international valid, yiánolla hone kissú dóra no foribó, nizor jan uore hótora óile, nizor baf bái maa boinor uore hótora óile, ehón de asé, yián de asé, beggún goríbolla buli ar jaiz, mogor ekkán ki asé, law mana foribó, kanun mana foribó. Ar ekkán añí arzu gorí, tuáñra endilla goró de, ó, añáráre Moge goijjé, añára Mogore mari, ar Moge yó añáráre mari de asé, itara en goijjé, en mari, endilla zodi hono tákile, Mog ók, Hindu ók, Samua ók, yián wrong. Civilian ore mari no fare. Ziyán niki ehón de asé Mondur maze civilian 500 mari félaiye. Yián not only war crime, it's part of genocide. Kiyólla 2017 maze tará endilla gorí aiccé, endilla mari no fare. Añára Rohingya ókkolore yó, incállah, ehón maijjé de no fúni, mogor osef guccá loiyaré, mara zai buliyaré, añí mana gorí de, meherbani gorí, hono public, hono giya, iba Mog ók, Hindu ók, Samua ók, giya maze mari no fare. Zitara marer, itaralla huzur aibo. Ehón no aiyók na. Ehón no aiyók, salam uggwá aibo. In huzur aibo. In Allah bole insaf uggwá aibo. To mogor, añára de asé ekka, de asé Bormar 50 million manúc, Bormar de asé zubare ki uggwá lead gorer de ehón, Bormar federal democracy re, NUG government asé, NUCC asé, itar maze gail dene kula asé, in loiyaré mane añárattú in line táka foribó, ar dahottu añára yó tarare buzaiyum. Sare Bormar duniyar maze edilla situation, añárar Arkanor maze tuáñra goró de endilla no. Añárare Bormar military marer, ULA marer. Tuáñra sirif añárare no diyo huzur. Utarare eddekka huzur dile nainsafi óibo. Bormar 50 million maincóttu zendilla zodi self defense goríbolla right tákile, itarar zodi hók óile, itarar zodi mane eta asé ki terrorist no óile, añárar koumore Islamor terrorist bola license fathaiye. Te yián óilde ki boro ekkán de asé golti gorí félaiye, ULA de asé leader-e, etalla de asé, añí de asé terrorist organization hísabe design gorí félaiye buli lekí de, in hánna lekí de no, añáttu reason asé. Yián Twitter-or maze bari leha foribo. Twitter-or maze bari de asé, añí de asé long giya gorí lekí de asé, Ar asé macca kengo, ekka da publicly, ziín niki Rohingyalla baba inda gore, ziyán niki genocide, ibáre mani de asé, hámai bella buli are, zitaratte mon asé, zitara niki kucícor maze asé, iín loi beggún loi miliyaré dua, Arkan asé endilla duniyaye zane fán, ekka da publicly, kiyólla, o publicly maze beggún hotá hoi no fare. Hotá hoi no fare, etolla de asé, ende discreetly, confidentially diya fore dukko táibo, publicly táibo, etolla añí onorare beggúnore arzu gorí de hondilla, duniyaye añáre hosúr di no fare fán. Kanun báñgiya báñgok, añára no báñgim kanun. Yián ki buli hoile main, ar kissú no, ere kanun hotá hoile hon kanun hoiye de MP sábe question goribo. Iba hono, iba lamba eddur kanun no, ekkán be, hono civilian ore mari no fare. Hono uggwá hosúne de maincé mari no fare. Iba ziba ók goi, ze dórmo ók goi. Yiánottú onora tái, basi táiba, ar nizor koumore mari no fare. Tar baade ar nizor koumore yó de asé, giya goi no fare. Ehón ULA sirif manúic banano. Ítara de asé endilla force de asé, recruit, tar baade mane arbitrary tax, tar baade mane maincóre potas ói gore. Ziín niki ehón ek farattú 10 zon 20 zon mager, añí buzí de ítara sirif muntu diyare human shield banaibo de no, potai goribo. Ar moille yó ítara morok. Military añára maincóre muntu der, ítara yó muntu der. Añárattú moron bade hono giya nai. Etolla añárattú ehón thaim maze, e de asé jan basaibálla forot de etolla, yián duniyar maze legal, añárare genocide goijjil de yián Amerikar government óite. Amerikar government e document gori félaiye. ICJ maze asé. Endilla nizore maitto aiyé de etolla buliyare, defense gore de etolla buliyare, yián ICJ maze yó hono ekkán dabba no óibo buliyare, añí buzí raikké de international law ttú yián añí hoi. Kiyólla añárattú ICJ insaf laibo. Yián, kiyólla Borma military ók, zeibá ók, age Borma military loi zitara goribo gorok. Iín maf nai. Crime, war crime, iín maf nai. Genocide maf nai. Te etolla añára 2017 maze ziba niki mamela óiye de yián lla genocide case asé. Añára buz goijjí de. Añí hono ere genocide lawyer no, expert no. Añí zeddur study goijjí yián maze hoite sami tohón dila. Ekkán crime gorí de yián, ehón zeén ók yián táibo. Yián zoriya, ehón ziín mamela ór, iínor zoriya hono añára yián no óibo, yián insaf óibo, ar yián olla añára boite no faijjum, ar ebbar genocide no bon gorí are, añára beggúnottú ettefakor sáte ek abas loi yián gora foribo. Ere bútore añí hoitam saidde hondilla, zetó niki añára koumore basaibálla hoó de ekkán uore añára ettefak ói zaiyum goi, tóile añárattú uggwá political wing boni aibo. Ettefak yiánottú aibo diya, eéñte óile boni no aiyér. Yiánor wajah loiyaré bonibálla buliyaré ekkán arzu gorír, uggwá political wing boni aile zibá niki duniyai mane. Añárattú uggwá political wing de asé, uggwá de asé boni aiyé de, e political wing ibáre zodi mane de tomzin óile duniyar maze 100% valid. Zibá niki ehón Bormar maze asé de tuáñra só, ítarattú political wing ó asé, tar baade defa gore de wing ó asé. Military wing ó asé. Iín loiyaré Amerikar de asé boggar high ranking official e, zibá niki, K3C hoó, onora hóbor deikkó. Kiyólla dol óiye. Ítara beggúnottú hátiyar dóro de tomzin ó asé, mane ki military wing, political wing ó asé. Tarátte ki political wing nai, fak hoibálla ekkán nai, kiyólla fóir asé de. Ezzon ekkán fóir, ezzon ekkán fóir, fóir ekkán loi ekkán loi ere ek somot dure. Ekkán fóire uttor mikká óile ekkán fóire dur mikká. Endilla scatter. Tóile añára e thaimor maze óile, mane añára koumore saite, mane de asé, añára koumore de asé, for the sake of our people. Yiánor maze añára uggwá de asé ekkán uore aiyí. Yián óilde ki añára political wing. Ar ki no? Ar ki beggín añárattú ettefak ówa no foribo. Kiyólla ettefak duniyar maze no. Hár duniyar maze ettefak en nai. Hono ekkán loi ettefak ói de. Añáráre goródde ducmon ókkol ettefak ói ekkán uore. Ítarattú asé, party asé, mogor ya tará no gorór, beggín uggwá ói. Tóile añára mair hái de koum, maroiya koum de asé ettefak ói giyói, añára mair hái de koum ze ettefak no ór buli hoile duniyar maze yattór mane ar de asé bura ham no táibo. Etolla añára ettefak ói, añára political wing uggwá de asé, tattún iya ete boiyal dino bonibo. De asé mogor añára zodi ek hotár maze óile, iba automatic boni aibo. E solar maze asé, ítara political wing e zendilla hoó, endilla zodi bútore, hotár bútore táki ar zodi, añára zodi endilla koumolla, freedom olla goró de óile, 100% valid óibo, incállah, 1 bosór, 2 bosór bútore añárar koum azadi loi enjoy gorí faribó. Ji, ji, cúkuriya. Onor hotá óilde ki, añárar mozlum maa boinaindóre ze óuk goi, maitto aiyér engori jan basaibólla, Rohingyar youth ókkolor torfóttun basai loibolla, ítarare wafes juwab diya foribó, hotá duniyar kanun mutabek. Sóiyi, sóiyi. Kiyólla, ziín naki ehón decór bútore asé, ham gorér, ehón tará gorí faredde. Añára abas bái faredde. Étalla de asé, añí ekkán yai hoi, yar agotte bout hotá fúnilam. Tuáñra de asé, decór baáre asé, thík goró. Eçé aiyó, tar baade baáre hoddé hondilla, eçé no, yián important, aijja de meherbani gorí añára hotá yián félai dibi. Yián ze na tefakor. Duniyair baáre iín o zorurot, decór bútore iín o zorurot, yá torá duniyair baáre zorurot, beggún ettefak óile be. Zeénne onno koume só, hondilla gorí. Kessengore só, Keyengore só, Mogore só, Cengore só, duniyair baáre asé, decór bútore asé. Keéngorí ham goré? Ítara 1 gónta koumolla thiañ tulé de eçé hotó mili mili far. Añárar bútore koumolla uggúa thiañ tulé hoilé tulibar agottú, hoibar agottú, hoddúr attack. Yián ekkán, ji, ji, ji. Tuáñra noiya hotá hoóir, étalla añárattu de asé, decór bútore baáre iín forók no gorí, añáratte uggúa óiyore ham gorá foribó. E sulat maijjé idea iín óilibo, e sulat maijjé duniyai sáth dibo. Ar tóile añáratte zibá naki añára hámica hoóir, añára de komzur koum, weak koum, hotá ebar no táibo. Automatic strong ói zaibo. Toh ziín naki Rohingyar youth asé decór bútore, youth ókkol asé, ar ziín naki refugee camp or maijjé asé, ehón bútore dóra 5-6 lak, refugee camp or maijjé 1 million, ere dekí de añí homot 15, 60 házar de asé strong nojuwan youth asé. Hás gorí tarálla message yián. Onoratte yián zimma asé de, kiyólla zimma beggún ezon loi no fare. Youth e loi fare de yián, senior e loi no fare. Añára ehón senior level ot giyí. Politician e goré de yián, politician e gorá foribó. Youth or ham youth e gorá foribó. Ziín naki gorom maijjé asé, tarár ham taratte gorá foribó. Étalla añí onora youth ókkolore age hoilam de asé añí. Buijjó hoilam de, Bormá ot maijjé beci kúlla hangal aró hoi no fari. Yakkín gorí añí bec gorí kúli aró hoi. Tuáñra mane hom buzá geleyo, thani loi aró hoiba. Onorar youth hóde iín ziín asó, iín tuáñr, añára, tuáñr onora óilde Rohingyar future or de asé, tuáñra ki buli hoilé yián zimmadar ókkol. Future tuáñrar átot. Zedún duniyar maijjé siyasi goríbo gorók, zedún decór bútore siyasi solibo solók, honó guni óibo. Future tuáñrar átor tolot, tuáñrar átor maijjé, tuáñratte hondilla gorá foribó hoilé, capacity building gorá foribó, ar Rohingyar koumore keéngori basaiyum de. Rohingyar koumore basaibálla keéngori gorá foribó de. Ar tuáñra refugee camp or maijjé asó, yián ekkán beci bála laga, endilla 1 million manúic ekkánor maijjé zoma gorí no fare de hétolla, bazu koumottú asé, bout dure dure zaiyóre mane zoma óiye de asé. Toh yián de asé ekkán refugee camp maijjé 1 million koumore mane de asé añára military government e durai diyé, yiánore añára de asé, yián añára beci komzuri, yián añára beci ekkán bad thing óiye, yiánore añára ekkán opportunity gorí, ekkán kuáre banai. Yiánot tákiyore mane tuáñra safe gorí, honó kessú fazza no fan, Bangladecor hókumot loiyore honó ekkán mamela no fan, tuáñra nizamor sáte. Arekkán aros, za goríba, iín meherbani gorí tuáñra social media no diba. Zedún añárattú problem ókkol, ducmon ókkole propaganda gorí farer, beggín social media ttu añárar dol onno bái. Agottú Borma military lot fa. Agottú asé ULA lot fa. Tará age hóbor fa, añára fore fai de. Yá yó 10 zagattú buzor loi mate fai de. Kiyólla social media zen maincólla bála, endilla social media lla, endilla de asé danger. Étolla koumi ham, koumi hotáre, honó halotor maze social media no diba. Toi tuáñra de asé, kiyólla añí eçé social media de hétolla ibá, Facebook de hétolla, YouTube de hétolla, hotá beggín hoi no faijjum, kiyólla tuáñra thani buzí faribolla hoiyí, buzí faribolla acá gorir, tuáñra átor maze, tuáñra mozbut ó, tuáñra mozbut ó, strong ó. 1 million maincóttu añárattú 40-50 házar de asé lunge tákiyore, koumore zodi añára basai no fari, en óile añára Rohingyar history maze beci ekkán dhoóñr ekkán dag foribo. Yián añáralla buliyore asé sarme, asé beci weak point óibo. Ar añára decór bútore asé de índor ehón jan basaibálla yó tuáñra uore aigiyói. Time uggúa aibó. Time ibá hók táibo, ken aibó, onora ehón fusár no loiyó. Onorattú ehón zol hoó gorá foredde ettefak. Ettefak zettóne maye dekíbo, zettóne ki political wing e tuáñrar bútore ettefak dekíbo, foila hoiban, tuáñrattú ki gorá forer, keén gorá forer, hondilla gorá forer, thaim uore beggín aibó. Añí eddúr hoilé onora ottó ifán lager. Yattu aró bec hoilé de, ar kessú baki no táibo hoibálla. Ar bout thaim gúm giyé. Toi incállah, toi onora youth ókkol loi añára yó taallukat goijjúm. Mogor ekkán ki faisala golti ówa no foribó. Siyasir maijjé ekkán faisala óile, ekkán faisala golti óile lak lak koumor janor hótara. Faisala honó golti no goijjó. Ói, iín folanaye hoñttu gorér, itará ki goríbo, itará no gorér, yián no óibo, añára teén gorá foribó, endilla hoiyére nizor gá nize, endilla húde faisala no loiyó. Te incállah añí buzí de, Rohingyar ham de asé, Rohingya tonzim beci óileyo, itará ekkán organization loi ekkán óile, beci de asé, itará organization gorí kuwaic ówa. Yián ekkán habit. Hár koumottú ekkán táke. Yián añárar koumottú asé de ekkán habit dóro na, ekkán hobby wá de na. Mogor yiánor mane añára huzuri no buzí, ekkán ciz baijjó, ziyán naki añárar koumore basa faredde. Yián bade ar honóte no hoiyó, tuñí hon tonzimor, hon ki goror, hone ki goijjó, ki hoiyó, iín nai ar, hotá iín nai. Aziya dara, please stop it. Yián no hoi, zettó naki koumore basaiba, ekkán hoó, tuáñrare honó lidare hotá hoile, ki hoiba, añárare meherbani gorí, tuáñra siyasi hotá, uin hotá, iín no hoiyó ni? Añára Rohingya koumore basaibálla añára ready así, toiyar así, keén gorá fodde, tuáñra en guli asé, yián maze ettefak ói zaibo, yián hoi dibo. Are kessú koumor de asé abas ókkolor, koumor sual ókkolore juab di faribálla mouka diyé de yián Allah buli añár torfóttu beci beci cukriya.